Ya, kembali lagi bersama saya Mail dan di kesempatan kali ini kita akan mencoba melanjutkan anime reaction dari Kimetsu no Yaiba. Di mana di episode sebelumnya kita udah lihat si Tanjiro berhasil diakui sama si Urakonji atau siapapun itu om-om itu yang guru dari si Tomio Kagyu. Dan setelah dia diuji, dia berhasil melewati ujiannya dengan dengan melewati gunung atau menuruni gunung sampai sebelum waktu fajar tiba. Dan kalau dari episode kemarin kayaknya si kemampuannya Tanjiro mirip sama si Urakonji itu deh. Soalnya dia bisa nyium bau juga kan katanya, dan karena hal itulah si Giyu Tomioka, kita panggilnya Giyu aja ya supaya mudah. Si Giyu menyarankan agar dia berlatih ke si Urakonji. Ya itulah pokoknya namanya, aku lupa pokoknya. Dan untuk episode kali ini kita akan melihat kelanjutan mungkin ujian dari yang bakal diterima oleh si Tanjiro. Jadi tanpa berlama-lama di opening, langsung aja kita ke reaction videonya. Let's go. Oke, dimulai dengan Tanjiro yang menulis. Oke, buku harian. Oke, dia bikin buku harian, coy. Apa nih? Dia mau pergi. Oke, berangkat. Yuguzo. Sorry guys kalau misalnya aku ngomong rada-rada belibet, lagi sariawan plus sakit tenggorokan aku cow anjir. Jalanku belum sembuh-sembuh dah hell. Oke. Yang tidak diakui oleh pemerintah. Oh ya, pemerintahnya lari kemana ya kalau begini? Aha. 身体能力が高く、傷なども立ちどころに治る。 dapat sembuh immortal lah. 切り落とされた肉もつながり、手足を新たに生やすことも可能。体の形を変えたり、異能を持つ鬼もいる。太陽の光か、特別な刀で首を切り落とさない限り殺せない。鬼殺隊は生身の体で鬼に立ち向かう。人であるから傷の治りも遅く、失った手足が元に戻ることもない。それでも鬼に立ち向かう。人を守るために。 Ya, yang aku penasaran pemerintahnya lari kemana ya kalau udah kayak begini. Sabito dan Makomo. Pertanyaan yang bagus. わしは育てだ。文字通り剣士を育てる。 Guru lah ya. 育ては山ほどいて、それぞれの場所、それぞれのやり方で剣士を育てている。鬼殺隊に入るためには、藤重山で行われる最終選別で生き残らなければならない。 Harus 最 dilatih 終 lah 選 ya. 別を受けていいかどうかはわしが決める。禰豆子に向けて今日から日記をつけることにした。 Oh, dia bikin buku harian tentang latihannya ya. 最終選別で死なないために期待なく。 Oke. Harus berjuang keras. 毎日毎日山下りを繰り返すと随分罠を避けられるようになってきた。体力が向上したのと鼻が前よりも鋭く匂いを捉えるようになった。 Semua sense-nya jadi naik karena latihan coy. だけど Pisau. 罠の難易度はどんどん上がる。俺は Ama. 満々だ。 Buset. Pisau tuh di bawah. 今日刀を持って Oke, dia nurunin bukit sambil bawa pedang. 邪魔で手ぶらじゃなくなると罠にかかりまくって。 Biasain dulu bawa pedang cuy. Oke, paham. 今日は素振り。今日はというより最近毎日素振り。山下りの後 Buset. 腕 1000? 焦げそうなほど素振り。 1000. 500 kali lagi. 刀は折れやすい。 Aha. と最初に言われた。縦の力には強いけど、横 Tapi horizontalnya ya karena tipis ya. 刀には力をまっすぐに乗せること。刃の向きと刀を振るとき込める力の方向は全く同じでなければならない。
Oke, paham. Jadi kalau arahannya begini harus lurusnya gitu loh. つまり Jangan diarahin horizontal, oke. お前の骨も折るからなと低いに脅される Nezuko udah pernah bangun lagi. Apa ditinggalin gitu. Anjir, tiba-tiba diputar. 血祭りどんな体勢になっても受け身を取って素早く起き上がる訓練俺は刀を持ち鱗滝さんを切るつもりで向かっていく対して鱗滝さんは素で丸腰 Diputar. バカみたいに強い俺はいつもすぐ投げられて地面に転がる今日は Nah, hari ini 砲と刀のような ini ものが pernapasan sama beberapa kuda-kuda. Oke, sudah mulai serius. 銃の呼吸 Aha. そうだ。そして10ある水の型すべてをお前に教える。 Oke. 体の隅々の細胞まで酸素が行き渡るよう長い呼吸を意識しろ。体の自然治癒力を高め、精神の安定化と活性化をもたらす。 Oke. 上半身は Nah, lemaskan bagian atas tubuhmu. 下半身はどっしり構える。 Huh! よし、呼吸。 違う。 Ditepuk tuh itu. 肩。 こうですか 違う。 こうですか 違う。 こう 違う。 こ 違う。 う入ってないって怒られてお腹バンバン叩かれる Kayak latihan silat coy, disuruh kuatin perut. 水と一つになれと言われる Aha. 早く行け。 Menyatu dengan air, literally menyatu coy. Aduh. Dia bisa berenang kan? Oh iya. Aku adalah air. 禰豆子 6 bulan. Oh, 半年経つ belum bangun lagi ya? 滝さんがすぐ医者を呼んで見せてくれたけど異常はなくてでも眠り続けるのはおかしい Aha, iya. Nggak ada energinya kali よ ya? かった Kan katanya kalau 朝起きたら apa もっ namanya? と死んでしまって Zombie bukan zombie sih. そう Iblis 考える ya. 気はない Perlu energi kan ya kalau dia berubah. Karena dia kehabisan energi gitu mungkin. Karena dia nggak makan daging manusia juga kan. 山下りはもっと険しく空気の薄い場所での訓練に Aha. Oke, makin wah, makin susah coy latihannya. 知れないと何度も思う Buset. Anjay, udah bisa pakai pedang coy. Let's go. もう教えることはない。 Oh, 田切山に来て1年後突然言われた Berarti dia udah tahu semua ya? お前次第だ。お前がわしの教えたことを消化できるかどうか。 Dia baru ajarin dasar-dasarnya. ついてこい。 Oke. この岩を切れたら Membelah 別 batu. に行くのを許可する。 Disuruh belah batu cok, dahil. Pakai katana yang mudah retak cok. 岩って切るものだっけ刀 Secara harfiah nggak bisa sih. 切れる気がしない刀が折れるお鱗滝さん待ってください鱗滝さん鱗滝さんは Oh. それから何も教えてくれなくなった Ya iyalah. Bergetar. Untung tidak retak cok. 俺は鱗滝さんに習ったことを Oke. 毎日繰り返した Ngulangin dasar karena udah sampai udah tahu semua kan dasarnya. Jadi yang ngulangin dari awal lagi. Nice. 息止めや柔軟など基礎的なことも日記に書いておいてよかったと思った Aha. ただ半年経って Setengah tahun lagi. は切れなかった Anjir bu, berarti udah 1,5 tahun jadi latihan.
Astaga, tangannya. まだ鍛錬が足りないんだ。 Tangannya kekulpas semua, cok. Dahil. もっと。Oh, jangan pesimis. 負けそう。頑張れ俺、頑張れ。うるさい。男がわめくな。オッケー。お前が男なら。Aha. 男に生まれたなら。 Oke. Oh. Tiba-tiba berkelahi, cok. Dahil. そんなものは男ではない。 Oke. Bajunya BTW mirip sama si Tomio, Kak, cok. 急に何するんだ。お前の方こそ何をしている。 Bala batu. 鍛錬を。 Lagi bala batu dia, cok. いつまで地面に尻をついているのか。構えもせずに。さあ、かかってこい。でも、君は木刀で、俺は真剣だ。Kenapa dia ketawa? それは心配していただいてありがたいことだ。お前は俺に怪我をさせると思っているわけだ。 Buset. 心の底から安心しろ。俺はお前より強い。岩を切ってるからな。 Oh, dia bisa belah itu batu. 切った。お前は何も身につけてない。何も自分のものにしていない。特に鱗滝さんに習った呼吸術。 Dia belum tahu ya. 全集中の呼吸。鱗滝さんを知ってる。呼吸も。お前は知識としてそれを覚えた。 Aha. お前の体は何も分かってない。1年半もの間何をやっていた。お前の血肉に叩き込め。 Oke. もっと鱗滝さんが教えてくれた全ての極意を決して忘れることがないように。 Aha. 骨の髄まで叩き込むんだ。やってる。毎日やってでも全然ダメなんだ。 Hmm. 前に進めない。これ以上進め。男なら男に生まれたんだ。進む以外の道などない。かかってこい。お前 Oh, anjir. 見せてみろ。 Oh, sakit itu, cok. Siapa lagi nih? あとは任せるぞ。 Pingsan, cok, sampai tengah malam. 昨日見たか。すごい一撃だった。無駄な動きが少しもない。本当に綺麗だった。あんな風になりたい。俺もなれるかな。あんな風に。きっとなれるよ。私が見てあげるもの。可愛らしい。君は誰だろう。その女の子は Mako. マコモと言って、 Oh, yang judulnya あの Komo sama Sabito. サビトだと教えてくれた。さらにマコモは俺の悪いところを指摘してくれた。 Oke. 無駄な動きをしているところや癖がついてるのを直してくれる。なぜそうしてくれるのか、どこから来たのか聞いても教えてくれない。 Hmm. 私たち、鱗滝さんが大好きなんだ。この言葉はマコモの口癖だった。二人は兄弟ではない。孤児だったのを鱗滝さんが育てたそうだ。子供たちは他にもまだいるんだよ。 Aha. いつも炭治郎を見てるよ。マコモは少し変わった子だった。言うことがふわふわしている。 Ngawasi. 全集中の呼吸はね、体中の血の巡りと心臓の鼓動を速くするの。 Aha. そしたらすごく体温が上がって人間のまま鬼のように強くなれるの。 Oh. とにかく肺を大きくすること。
Aku nggak tahu kalau di dunia martial arts ya ini in real life. Ini benar-benar bisa dilogain apa enggak ya? Kayak nguatin otot dengan cara bernapas yang bagus. Aku nggak tahu sih itu bisa dilakuin apa enggak. Cuman kalau ngelatih paru-paru, setahu aku bisa. Jadi kayak memperbesar kapasitas paru-paru itu bisa. Dilatih yang bisa. それ以外にできることないと思うよ。半年 6 bulan, buset udah 2 tahun, Cok. Dahel. その日俺が挑みに行くと サビトは真剣を持っていて、半年でやっと Oke. 男の顔になったな。今日こそ勝つ。 Oke, Sabito versus Tanjiro. Who is the winner? 真正面からの勝負は単純だ。 Hah? より強くより速い方が勝つ。 Ya. Oh. 一瞬で勝負は決まった。 Oke. この瞬間初めて俺の歯が先にサビ Oh, トに lebih 届い cepet た。 ya. 俺が勝った時サビトは笑った。 Uh-huh. 泣きそうな嬉しそうな安心したような笑顔だった。炭治郎、よくやったね。今のを忘れないで。勝ってね、炭治郎。あいつにも。 Orangnya itu siapa orang itu, Cok? Anjir, aku baru ingat Sue. サビトは消えていて、サビトの面を切ったはずの俺の Iya, anjir, aku baru ingat. Kenapa aku baru ingat, Sue? Aduh. 岩を切っていた。 Wah. Wow. Oke, kita lihat mini komik lagi kayaknya. Oh iya, betul. でもびっくりだ。あんな大岩を切れるなんて。これもサビトとマコモのおかげだよ。 Aha. には感謝しなきゃな。 Hmm. ここで大将こそこそ噂話。 Apakah rahasianya? 小滝さんがなぜお面をしているの Oh か。 ya, kenapa? その理由は顔立ちがとても優しくて鬼にバカにする Oh, らしいです。 sama dong sama lu kayak lu. サビト、マコモ、鱗滝さん。俺、禰豆子を人間に戻すために頑張るよ。次回第4話。 Seleksi akhir. Oke. Ya, seperti yang kita lihat tadi untuk episode kali ini, si Tanjiro diberikan sebuah ujian di mana dia disuruh untuk belah batu, coy. Tapi setelah 1 tahun berlalu, 1 tahun ya katanya. Jadi total dia latihan selama 2 tahun dan Tanjiro berhasil membelah batu dengan bantuan Sabito dan juga si siapa lagi satu namanya aku lupa. Anjir, ingatan jangka pendekku sangat dikhawatirkan, cok, the hell. Dan untuk episode selanjutnya kayaknya Tanjiro bakal melewati ujian terakhir karena kalau dari episodenya sih, judul episode yang akan datang itu judulnya adalah seleksi akhir. Akan mengarah ke ujian terakhir yang akan diikutin sama si Tanjiro untuk menjadi pendekar pedang, sepertinya begitu. Dan ya, oke lah teman-teman, mungkin sampai di situ dulu untuk episode kali ini. Jika teman-teman suka dengan reaction seperti ini, silahkan teman-teman like, comment, dan subscribe. Apabila sudah, silahkan teman-teman nyalakan lonceng notifikasinya agar selalu mendapatkan update terbaru dari saya. Terima kasih telah menonton. See you next time and dadah.